silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Tassa ukioq manna inuusuttuaqqat tassami arsarlutik pissartanngorniutivinnerat maanna Inussivimmi ingerlanneqartoq aallartinnialerpoq. Tassanilu unammissapput GSS Nuumminngaanneersoq taavalu aamma SAK Sisimiuninngaanneersoq. Siullermik tassa SAK-mi arsartuussapput Ulla Johansen, Arnannguaq Berthelsen. Ataaseq aana. Ataatsimi ila. GSS nummer 6. Tamaasa tikilluaqquaritsi. Inuusuttuaqqat Luleå taasartakkamut. Nunatsinni assammik arsarlutik pissartanngorniutivinnissaat. Suliullutik isertut GSS-iminngaanniit arsartussat. Taavalu aamma suliullutik isertut unammersuarnermi aqutsisussat tassa dommerit. Taavalu massakkut isertinneqarput SAK Sisimiuninngaanneersut. Tassa ajugaaniutivinnissamut unammisimasuusut. Unammersuarnermi ajugaaniutivinneq tassa pissanganartuaannartuusarpoq, taamaattumillu aamma qanoq inerneqarumaarnissaa aamma soorunalimi pissanganartuuvoq. Nummer 1, Ivana Petersen. Tassa arsartuut taagulaarneqarsinnaapput GSS-imi. Nummer 1, Ivana N. Petersen. Nummer 2, Hanna S. Petersen. Nummer 3, Najara Heilmann. Nummer 4, Peter Lennert. Nummer 5, Irina Jensen. Nummer 6, Pia Jensen. Nummer 7, Parma Kreutzmann. Nummer 8, Naja Rosen Petersen. Nummer 9, Arsuaq Broberg. Nummer 10, Michelle Singerdahl. Nummer 11, Kira Petersen. Nummer 12, Jelena Jakobsen. Nummer 13, Nadia Lundblad. Nummer 14, Amanalik Møller. Nummer 15, Silla Olsen. Sungiusaasarivaat Nuka Pilo Heilmann. Ikiortigalu Nuka Lund Rasmussen. Taavalu aamma Christine Henriksen. SAK-mi arsartuussapput. Nummer 1, Ulla Johansen. Nummer 2, Anna Berthelsen. Nummer 3, Anna Nielsen Kleist. Nummer 4, Louise Efraimsen. Nummer 5, Naduk Møller. Nummer 6, Camilla Olsen. Nummer 7, Petunia Rafaelsen. Nummer 8, Milla Stølbæk. Nummer 9, Malu Berthelsen. Nummer 10, Inaluk Olsen. Nummer 11, Mille Jensen. Nummer 12, Sonja Reimer. Nummer 13, Sasuo CCC Bang, ikiortigalu Maja Motzfeldt Skovgaard. Nummer aqutsisussat Inok Petersen, taavalu Pino Petersen. Maannalu inuiattut erinarsuuterput atorneqassaaq. Tassalu maanna inuiattut erinarsuuterput atorneqareermat unammisussat piareertuarput. Aallartinnginnerminnillu ilissi ingerlapput. Maanna studiami pulaartoqarpunga tassalu Aqqalu Sandgreen. Aqqalu tikilluarit. Qujanaq. Illit una inuiattut ullorsiorneq erinarsuut tusaagakku qanoq eqqarsarpit? Tassa GM-imi ilisarnaatigisaamiuk Ukunani meeqqanut isumalerujussuup finale. Nuannertorujussuuvoq. Taali. Tassa unamminermi siullermi naapikkamik nikingalaarnikuupput immaqa aamma kampi siulleq aamma målinik tamanik taamaatitsisarami, målinik aqqanilinnik nikinganikuupput, GSS-ikkut ajugaanikuupput. Taava kisianni soorunami una ajugaaniutivinneq aamma unammineq allarluinnaasarpoq, taamaattumik pissanganarpoq qanoq ukua minutsit ingerlaleriarpata qanoq kikkut siuartuussanersut. Taanna aamma tassa pissanganartorivaa. Taama. Unamminermi aqutsisuusussat takusinnaavagut qaamasuni qaqortuusannguani atisalersimapput. Unammisunut eqqaanarpallaannginnissaa tassa anguniarsimallugu taama. Tassa maannarissaaqquupput suaarutigisartagartik suaarutigivaat, isiginnaartunullu aamma timuttuarneqarpoq. Taakkua aamma GSS-ermiut. Taavalu aamma holdip aappaasa GSS-ip ilisarnaatertik soraarutigalugu nilliarpaat. Nillissatsigivaat. Aamma isiginnaartunut tigulluarneqarpoq. Tassa maanna ajugaaniutivinneq aallartippoq. Tassuuguinnaq dommerit siggariarpata aallartissuaat. Siullerlutik aallartissapput SAK Sisimiuninngaanneersoq. Tassalu maanna unammersuarneq ajugaaniutivinneq aallartinneqarpoq. SAK Sisimiuneersut saassusseqqaarput. Taavalu aamma titarnermi torrallaqaluni isertippaa. SAK-minngaanniit nummer 4, Louise Efraimsen. SAK målimi ataatsimi siuartillugu isertitsisuuvoq. GSS saassussigaluarpoq målillu qulaallugit. Maanna assersuineq ingerlanneqarpoq, SAK saassussinerat aallarniaruma. Kisiannili titarnermiittoq iluatsinngitsoorpaa, maanna GSS periarfissarsiorput akeqqanillu miinnarluni. SAK nummer 3, Hanna Nielsen Kleist, isertitsivoq, isertitaa siulleq. SAK isertitsivoq nummer 3, Hanna Nielsen. SAK aallartilluarput. GSS-iminngaanniit Maja Heilmann. Timerpataariallaariarluni isertitseriarami isertippaa. Isertitsivoq nummer 3, Maja. SAK periarfissarsiorpoq. Titarnermiit iserteriarneqarneq akornasisarneqarsimammat 3 meteriminngaanniit tunniussineq ingerlanneqartussaammat. SAK-minngaanniit nummer 4, Louise Efraimsen, isertitami aappassaa isertitsivoq. Taanna streg titarnerup killingani arsartuulluni inissilluarattaarami tunineqarattaarpoq. SAK sukkasuumik saassussivoq. GSS målimiittoq Ivana Lennert Petersen. Maanna GSS periarfissarsiorpoq. Maja Heilmann, tunummineqarami 3 metereqqussaapput. GSS isuaniittut arsartuaa aamma periarfissaqarsioraluarpoq isertitseriarnini iluatsinngilaa. Taanna SAK-kkut saassussipput. Aamma ilaatigut taamaattoq Frans, taanna apparniutigivaat taava isuani. SAK-minngaanniit nummer 5, Naduk Møller, isertitsivoq. Isertitaasiulleq, ingerlaannaq sukkasuumik saassussinermi GSS-iminngaanniit nummer 3, Najaaraq Heilmann, isertitsivoq, isertitaasa aappassaa. SAK periarfissarsiorpoq. Tunniunnerlutaali GSS-ip tiguaa. Tassalu Hanna Petersen, tunniunnerlutaali isertitsivoq. GSS pingasoqartillugu isertitsivoq nummer 2, Hanna. SAK tallimaartillugu. Petunia. Petunia Rafaelsen isertitsivoq, isertitaasiulleq. Maanna GSS periarfissarsiorpoq. Najaaraq Heilmann, isuani isertitseriaraluarpoq, nerulillu. Napasuat eqqoriarlugu utertittoq SAK maanna tiguaa saassussinertillu aallartilluni. SAK isertitsivoq. SAK arfinileriartillugu isertitsivoq. Petunia Rafaelsen isertitaata aappassaa. Maanna GSS periarfissarsiorpoq. Isertitseriarpoq taavalu isertillugu. Najaaqqap isertitsinerisa pingajussaa. GSS isumaqartillugu isertitsivoq nummer 2, Najaaraq. Maanna unamminermi minutsit arfinillit ingerlasimalernerani tassa inissisimaffik tassaavoq SAK seks arfinileriarluni siuaqqavoq GSS-ikkut sisamaqarlutik kinguaqqasut. Maanna SAK periarfissarsiorpoq. GSS-ikkut periarfissarsigalluinnarpoq. Dommerip taliinnapparpaa kisiannili isertitseriartoqareermat SAK saassussineq ingerlatiinnassavaa. Takuneqarsinnaavoq GSS assersueriaaseq 6-0 atorpaa, tassa tamarmik palillutik isertitseriartussaqaraangat siuartarlutik. GSS-ikkut uani assersuinerit iluatseqqaarput, massakkut SAK periarfissarsiornermini ajornartorsiulaarpoq. Aallartikkamik iluatsinneq ajuleqqaqqusikkaluamikku assersuineq soorlu ajornarnerulerpoq SAK-mut massakkut. Dommerip talinikivipppaa. Aammalu iluatsinngitsoortoq GSS sukkasuumik saassussivoq. Aammalu isertillugu. Nummer 11, GSS-iminngaanniit. Kira Brandt Petersen, isertitaasa. Isertitaasiulleq. Aqqalu taamani unammersuarnermi ajugaaniutivinneq qanoq ittarpa? Tassa uku inuusuttuulluni finaalersuni pissanganartorujussuusarpoq. Taavalu timersornermi piumassusinilluarnartarluni uku inuusuttut neriuppunga aamma taamatut misigisut. Timersorneq nuannersortartarmat ajorsarluni pikkunalaartaalaarluni kisianni GM-imi peqataat nuannertartorujussuuvoq. Yes, ukulu aamma tamanna misiginnguatsiarpaat, tassa maanna SAK periarfissarsiorpoq. Dommerip talinikivippaa. Arsaq sapangittarattaalaat amikku. Sukkasuumik saassussipput GSS. Nummer 11. Isertitaa aappassaa. Kære Brandt Petersen. Maanna unammineq naligiiffiulertillugu 6-6. Tassa dommerit talini kivikkaangagu tunniussinerit annerpaamik sisamat tassa pisussaapput, taava målerianngikkaanni tassa akeqqat tigussuai taamaalilluni. SAK periarfissarsiorpoq. Titarnermiittoq nummer 4 tunineqaraluarpoq kisiannili assersuisunik asserneqarpoq. GSS assersuinini uani iluatseqqava, aamma malunnarpasikkami SAK-minngaanniit nummer 2, bakki saamerlermiittoq anillakkallarsimavoq, taanna saassussinermi ammaasaqattaartuugami uku animmat ajornartorsiutigilaarpaat pulaniarneq. GSS periarfissarsiorpoq. Kisiannili aamma iluatsinnagu målit uniusunngorlugit Arsuaq Broberg isertitseriaraluarpoq. Maannalu unammineq unitsinneqarallarpoq. Paarlaaniarnermi SAK-minngaanniit kukkusumik paarlaasoqarsimarpasippoq. Aniffissaq uniorlugu anillattoorsimammat minutsini marlunnik anisinneqarallarpoq Petunia Rafaelsen. Taamaalillunilu GSS-ikkut arsaq tiguaat angribertussanngorlutik. GSS saassussivoq. Uku SAK-kkut assersuisui ataatsimik amigarput. GSS-ikkut sukkut måleriassanersut takussuarput. Yes. GSS isertitsisullugu målertuuvoq nummer 2, Hanna Stenholm Petersen. Isertitaa aappassaa. Tassa malunnarpoq SAK-mi assersuisut ataatsimik amigarnerat atorluarniaraat tamannalu iluatsippaa. SAK periarfissarsiorpoq arsartumik ataatsimik amigaateqarluni. Tunioraanniarnerat iluatsinngimmat GSS maanna saassussilluni aallartippoq. Hanna Petersen maanna kusanaqisumik isertitsivoq. Hanna anginngikkaluarluni sukkasuumik sanimut nikissinnaanini taavalu sukkasuumik saassussisinnaanini iluaqutigeqqusikkamiuk. Taanna sukkasuukasiuvoq. taamaappoq. SAK arsartumik ataatsimik ikinnerullutik periarfissarsiorput. Aammalu torrallarujussuarlugu ungasianinngaanniit. Nummer 2 SAK-minngaanneersoq. Arnannguaq Berthelsen isertitsivoq. SAK arfineq-marloraartillugu isertitsivoq nummer 2, Arnannguaq. Massakkut GSS-ikkut periarfissarsiorput. Arsarlu annaagaat SAK-kkut sukkasuumik siumut saassussipput. Iluatsinngitsunilli. Maanna GSS aallaqqaataani tunioraallutik aallartipput. Naja Heilmann. Periarfissarsiornermi atorfiarluni isertitsivoq. Massakkut SAK-kkut tamakkeqqipput isersimasut. Aatsaannguaq nummer 7, Petunia Rafaelsen, annilaarsimarpasilluni anillakkaluarami isertissimavoq. SAK titarnermikkut periarfissarsioraluarpoq GSS-imit assersorneqarluni. Maanna nummer 7. Rafaelsen. Qissinaqisumik isertitsivoq. Malunnarpoq SAK-kkut nummer 2-taat Arnannguaq Berthelsen måleriartartueqqusippaat silataaniit taavalu periarfissanik ammaaniartartuulluni. GSS nummer 11, Kira Brandt Petersen, isertitsivoq, isertitami pingajussaa. Tassa malunnarpoq Naja Heilmann ukua titarnermiittunut aamma tappissutsit atorluarlugu tunioraanermini taamatut arsartumik periarfissaqartitsilluni isertitsisitsivoq. SAK periarfissarsiorpoq. Nummer 2. Arsarlu annaallugu. GSS sukkasuumik saassussipput. Ai, arsarlu annaallugu. Maanna SAK aallaqqaataaniarlutik periarfissarsiorlutik. Aamma annaallugu. Arsaq inorsittuulaarlugu tunniukkami. Nummer 10. GSS-iminngaanneersoq isertitsivoq. Michelle. Qanorooq. Singertaat. Singertaat. Aqqalu malunnarpoq ukua arsartut, qanoruna, pitsaasorpassuarnik ilaqartut. Siunissami ingerlaannaruni qanormita kinguneqarsinnaava? Tassa ukua piukkunnaatilikkaat inuusoqigamik ingerlalluaannassamuni siunissagissaarpasipput. Uku håndboldiinnaanngitsut aamma timersornerup avataatigut qasujaallisarneri nukkassarnerillu ingerlakkunikkit. Siunissami ajunngitsumik ingerlasinnaassapput. Arsaq periarfissarsioraluarpoq kisiannili arsaq animmat SAK saassussivoq. Maannalu SAK periarfissarsiornialerpoq. Nummer 10 periarfissarsingajalluinnaraluarpoq assersorneqarami aammalu målmandimik tiguneqarpoq. SAK timeouternissamik kissaateqarpoq. Aqqalu una unamminerup suna, qanoq, suna pissutaassasorajuk arlaat holdit siuarsinnaaneranut? Holdini ukunani marlunni qasujaannerit ilimanarpoq siuarfigeriarsinnaagaat unamminerup immikkoortuata aappaani. Una unamminerup immikkoortuata siullermik naligiiffiulaariarluni allanngoriaannaavoq, kisianni taamatut ingerlaannassagunik soorlumi imminnut ungasillivallaassanngitsoq. Apeqqutaapput arsartut namminneq qanoq sungiusaasullu allanngueriarnissaat, taanna takussuarput unamminerup ingerlanerani. Aamma pissanganaqaaq qanoq unammineq pileriartussanersoq. Maanna unammineq aallarteqqippoq. Tassalu SAK periarfissarsiorpoq. Nummer 3 isertitseriaraluarpoq, GSS-illu målmandiata Ivana Søren asserpaa. Maanna SAK-kkut paarlaanerminni iluatsitsinngitsoorput, tassalu arsartut paarlanneqartussat aninnginnerani isertoorneq, taanna minutsini marlunni akeqartarami maanna SAK tallimaannaapput, GSS-illu maanna periarfissarsiorput arsartumik ataatsimik amerlanerullutik. Kisiannili arsaq annaavaat, SAK periarfissarsiorpoq. GSS-illu assersuisuunik asserneqarami SAK tunioraallutik aallarteqqipput. SAK periarfissarsiorpoq assersuisumillu unitsinnaarluni. Sakkortungaatsiartumik nummer 2 isertitseriaraluarpoq. Målillu napasui eqquinnarlugu. Uani SAK maanna ammaaniutigisai isorpiaani assiilluni, tassa screenerilluni, iluatseqattaaraat takuneqarsinnaavoq. Arsartumik ataatsimik ikinnerugaluarlutik måleriarnissamut periarfissaqarlutik. Maanna isertitseriaraluarpoq SAK iluatsinnaguli. GSS isertitsivoq, GSS tooloraartillugu. Amaunalik Møller sukkasuumik saassussinerminni isertitsivoq. GSS aqqalu marloraartillugu isertitsivoq nummer 14, Amaunalik. Tassa ullutsinni håndbolderiaaseq tassa imaakkami ukua inuit ataasiakkaarluni måleriartarnerit massakkut aangariartulernikuupput, una ikioqatigiilluni taavalu aamma ammaaniarsaraluni arsaqatigiinnerit annertuumik ingerlalernikuupput, aamma uani junior eqqarsaatigalugit assut arsartut pikkorittut ammaaniutinik arlaqartunik takutitsisinnaagami. Maannali SAK saassussivoq. SAK. Oj. Strafferlutik isertitseriartussanngorput. Titarnerup killinganiit tunineqarnermini tunuminiit paarineqarmat. Nummer 2 takanna isertitseriarnissaminut piareerpoq. Isertillugulu. SAK isertitsisillugu målertuuvoq Arnannguaq Berthelsen. Isertitaasa pingajussaat. GSS sukkasuumik periarfissarsioraluarpoq kisiannili dobbelt dribling taanna pissutaalluni SAK maanna arsaq Aallartippaa. Nummer 7, Petunia. SAK isertitsisillugu. Målerpoq. SAK quleraartillugu. Nummer 7, Petunia. GSS maanna periarfissarsiorpoq. Michelle Sangertaat pulasoq assersorneqarmat titarneq ilummut qimmuunneqaqqusaanngitsoq qimmuullugu, taamaattumik GSS maanna isertitseriartussanngorpoq. Nummer 3, Naja Heilmann, isertitseriarpoq. Isertillugulu GSS 13-ereerlutik maanna målit pingasut siuarput, SAK quleraaqqasoq. Najaaqqap isertitaasa tallimassaa. GSS 13-ereertillugu tallimassaanut isertitsivoq nummer 3, Naja. Maanna SAK aamma arsaq tamataatsimik ikinnerulluni periarfissarsiorpoq. Nummer 2, nummer 10, periarfissarsiorput. Oj. Frikast SAK-mut. SAK suli periarfissarsiorpoq. Petunia Rafaelsen isertitsivoq SAK isikkanileeraartillugu. SAK arlalilaartillugu isertitsivoq nummer 7. Nuummiutoorlugu aqqanillit. GSS isertitsivoq. Maanna GSS målit pingasut siuaqqipput, målit marluinnanngoraluartut. SAK maanna aamma arsartumik ataatsimi ikinnerussuteqarluni ingerlavoq. Aqqalu SAK naammatsipput. Taamatut anisitaasajoornera Aqqalu qanoq kinguneqarsinnaava? SAK-kkut anisitaasajaarneq akisunaaqqalaaramikku aamma taanna målip nikinganeranik peqqutaarluarsinnaavoq. Massakkut isertitseriartussanngorput strafferlutik. Isertillugulu nummer 2 SAK-minngaanniit Arnannguaq Berthelsen isertitaasa sisamassaat, målip nikingassutaasut marluinnanngoqqipput. Maanna GSS periarfissarsiorpoq. Naja Heilmann periarfissarsioraluarpoq SAK assersuineq unitsinneqarmat 3 meter. Frikast GSS-imut. Unamminermut minutsit amigaataasut ataasiinnanngorpoq. GSS isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Maanna SAK isertitseriarnissamut periarfissarsioqqilerpoq. Tassali piffissaliunneqarpoq maanna minutsit ataatsip. SAK isertitseriaraluarpoq. Målmandillu annaappaa. SAK-p målmandi, GSS målmandiata. Sekundit 15 piinnaapput unamminerup naammassinissaanut. GSS nummer 6 isertitsivoq, GSS 15-eraartillugu. Nummer 8. Nummer 6. Nummer 6. Pia Jensen. Pia Jensen isertitsivoq. Massakkut unamminerup immikkoortua siulleq naammassivoq. Pissanganarpoq immikkoortup aappaa aallartikkuni qanoq sungiusaasut allanngueriarsimassanersut. Unamminerullu immikkoortuata aappaa aallarteriarpat maanga oqaluttarfimmut iseqqikkumaarpugut, unillatsiarluarisi. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Kinaana? Os. Filmilioqaanga. Takorloorsiuk ilissiusuuppat. Takorloorsiuk uangaasuuppat. Ikinngutaalluarpit? Tassa maanna inuusuttuaqqat tassami arsarlutik unammersuarneranni ajugaaniutivinneq Nerup immikkoortuata aappaa aallartinneqarnialerpoq, tassanilu aallartitsissapput GSS. Unammersuarnerup immikkoortuata aappaa maanna aallartinneqarpoq. SAK assersuineq. Sassalaannguarlutik siulliit pingasut ingerlappaat, maanna GSS periarfissarsiorpoq. Arsuaqqupaa sakkortungaatsiartorsuarmik måli teqeqquisa tungaatigut isertitsivoq. SAK periarfissarsiorpoq. Arsartut sassarfigineqarnissartaqattaarnertik tuniniaraanniarnerminnut tassa ilungersunarsortiutigivaat, maannalu dommerip talini kivippaa, tassa tunniussinerit sisamat. Taamaalilluni måleriarniaratillu tunioraatiinnarmata illuanut silarpoq. Maannalu sukkasuumik Kira Petersen saassusseriasaarpoq isertillugulu. Nummer 11, Kira Brandt. 17-12. SAK periarfissarsiorpoq. Isuanut. Iserteqqippugu. Kiisalu SAK-miorsaq nummer 10, ungasiani torrallaqqinnaarlugu isertippaa. SAK 13-nik isertitsivoq nummer 10, Pele. GSS maanna periarfissarsiorpoq. Una Ammarias Fransk misilippaat. Aammalu iluatsinngilluaqqinnaarlugu maanna SAK periarfissarsingajavilluinnaraluarpoq Petunia. 3 meter. Ai. Titarneq tummarneqaqqusaanngitsumik marluk assersuisoqarmat. Frikast SAK. Isertitseriarpoq. Nummer 2. Isertillugulu. Arnannguaq. Isertitami tallimassaa. SAK 14-nik isertitsivoq nummer 2, Arnannguaq. SAK målimiittuasa. Arsaq annaappaat, massakkut SAK periarfissarsiorpoq. Silataani Pinnalu, taavalu aamma. Iluatsinngitsooraat, GSS sukkaannaq saassussivoq. Isertillugulu GSS-iminngaanniit nummer 6, Pia, isertitami aappassaa. GSS-ikkut malunnarpoq arsamik SAK arsaq annaagaangagu sukkaannaq saassussisartut, taakkulu saassussisartui qummut saassussigaangamik sukkasartut. SAK-p silataaniittui. GSS isertitsivoq. Kira Petersen. Tallimassaat isertitsivoq. Isertitsivoq nummer 11, Kira Brandt. Imaattoq. Malunnarpoq GSS-ikkut sukkasuumik SAK-minngaanniit sukkanerujussuullutik saassussisarput. Taakkulu målinik arlalinnik siuassutigipiloorpasippaat, aajuku. Frikast GSS-imut, sukkasuuminngaanniit saassussigaluarput. Maanna GSS periarfissarsiorpoq. SAK assersuinertik iluatsillugu saassussineq unitsippaat. Titarnermik Kira Petersen isertitsivoq. Isertitaasa arfinilissaa. Kira malunnarpoq qummut sukkasuumik saassussilluni siulliusaqattaarami taakku isertitsinernik ajornannginnerusunik kontranik taasartagaanni isertitsillattaavoq. SAK periarfissarsiorpoq. Taavalu aamma allagartamik sungaartumik Nadia Lundblad tunineqarpoq. Maani SAK-mi avataani arsartut Arnannguaq Pinnaluk aamma Hanna periarfissarsiorput. Taavalu maanna Arnannguaq Berthelsen kusanaqisumik isertitsivoq. SAK-kut kammaatitut isertitsivoq nummer 2, Arnannguaq. Ui, SAK-kut målimiittuasaa arsaq asserluaavillugu. Nummer 12, Sonja. SAK maanna periarfissarsiorpoq. Frikast, SAK suli periarfissarsiorput. Iluatsinnaguli. Aajukua. Titarnerup killinganut. Isertinngitsoq. Utersaarnerani nummer 6, GSS-iminngaanneersoq. Arsaq utersaarnera iluatsillugu Pia Jensen isertitsivoq. Arsap uteriarnissaa aamma sillimaffiginissaa pingaarutilissuusaramik målinik naleqartaramik. SAK-p taakku tigusinnaagunigit målit nikingassutaasut annikinnerutissinnaavaat. SAK arsaq Naas Møller iserpoq. Aammalu fløjiminngaanniit titarnerup isertitsivoq nummer 11, tassalu Mille Jensen. SAK 16-inaartillugu isertitsivoq nummer 11, Mille. GSS maanna isertitsivoq Hanna Petersen. GSS 22-inaartillugu isertitsivoq nummer 2, Hanna. SAK Arnannguaq Berthelsen maanna isertitami arfineq-aappaat isertippaa. Taamatuttaarlu GSS sukkasuumik saassusseriasaarnerani isertitsivoq Hanna Petersen. Unamminermi taakku pingaarutilerujussuupput, sukkasuumik saassussisoqartinnianngikkaanni forsvari piareersimalluarnissaat. Taamaammat ukua sukkasuumik uternerit målinngitsoortitsinermik kinguneqarsinnaammata SAK assersuisui eqqumalluarnerusariaqarput. SAK periarfissarsioraluarpoq GSS-imit assersorneqarluni Iluatsinngitsoorpaa maanna Arnannguaq Berthelsen. Tunngavoorput, periarfissarsiorput. Petunia Rafaelsen eqqorarpallaarpoq, GSS maanna arsaq tiguaat. GSS. Nummer 6. Pia Jensen isertitsivoq. Pia piareersimalluartarami arsaq tiguneqaraangat sukkasuumik saassussisarami tunineqarnissamiullu inissamut ujaasillaqqilluni, taamaammat ajornanngitsumik GSS-iminngaanniit tunineqarluni isertitsisajaarpoq. SAK 18-eraartillugu. Petunia. Petunia isertitsivoq. Tassa massakkut takuneqarsinnaasoq una arsartunik, una taartissanillu paarlakaajaaneq aamma unamminermut aamma sunniuteqariartortoq. Uanilu GSS maani isertitseriaraluartoq assersorneqarmat titarnerminngaanniit isertitseriartussanngorput. Naja Heilmann piareersarpoq. Unammineq unitsikkallarneqarpoq. Paarlaanerlunneq taanna pingajussaa SAK. Anisitaassutigivaat arsartut ikinneruleqqissapput. GSS 25-aartillugu Naja Heilmann straffemik isertitsivoq. Målinik nikingassutaasut arfineq-marlunngorput. Ajugaaniutiinnarmi tassa unammisut ikinnerusajoornerat aamma nukinnik atuilussinnaasartut ilaat tamanna nalunngilarput. Suu, tassa uku SAK-kkut massakkut pingajussaat taamaalinerminni malugingaatsiarisuuaat. Målinik nikinganerinut aamma taakku peqqutaaqataasupilussuussapput. GSS sukkasuumik saassussigaluarpoq. Hanna arsarli isikkammi attorneqarsimammat SAK saassusseqqippoq. SAK-mi Hanna højre backimit iserteqqinneqarpoq. Taavalu Arnannguaq Berthelsen qasuersaartinneqarluni. Nummer 3, SAK-mi isertitseriaraluartoq. Målmand annaappaa. Sukkasuumillu saassussinerminni Hanna isertitsivoq. GSS 26-aartillugu SAK 18-eraarluni. Maanna SAK team timeout. Hello. Maanna unammineq aallarteqqinneqarpoq. SAK periarfissarsiorpoq. Torraaqqisumik qaangeriarluni isertitseriarpoq, kisiannili målmandip annaappaa. Illuatungaani GSS sukkasuumik saassussivoq. Taavalu titarnermiittoq aamma Aarnalik Møller, Naja Heilmannimut tunineqarluni isertitsivoq. GSS 27-artillugu isertitsivoq nummer 14, Amarnalik. Aqqalu SAK GSS-imut qanillissagunik qanoq iliortariaqarpa, qanoq iliortoqartariaqarpa? Arsat isertussat isertillugit, taavalu forsvarimi assersuineq iluatsinnerullugu sukkanerusumillu uterlutik. Akeqarpianngitsumik, ajornaquteqanngitsumik målillattaagami GSS sukkasuumik saassussinerminni, taavalu periarfissarsiorluarnerusariaqarlutik. Aap, maannalu titarnermiit isertitseriartussanngorpoq Arnannguaq Berthelsen. Aammalu isertittunik. Isertitami arfineq-pingajussaat isertippaa. SAK 19-artillugu isertitsivoq nummer 2, Arnannguaq. GSS periarfissarsiorpoq. Titarnermut. Aammalu målmandip annaappaa. Sonja Reiter. SAK periarfissarsingajalluinnaraluarpoq målilli uniusugarlugit. Isertitseriarmat målmandip GSS-ip målmandiata arsartumiit tunniuppaa. Maanna GSS periarfissarsiorpoq. Taamaalilluni Hanna isertitseriartuinnassatut pisuulersoriarluni titarnermut Amannalik tunivaa, Amannalik taamaalilluni aamma isertitsippaa. Isertitsivoq nummer 14, Amannalik. Hanna assut presserinani pikkorippasippoq. Petunia SAK-minngaanniit isertitsivoq. SAK-kkut 20-rartillugit. Tassa taanna SAK-p iluatsittaqattaaraa maluginiarsinnaavarput titarnermi isuani assiilluni arsartumik aqqutissiuineq tassalu screenerineq. Maanna GSS saassussivoq. Aammalu målimiittup annaappaa. Maanna SAK periarfissarsiorpoq. Tassa taamatut assiissagaanni talit atoqqusaanngillat, ilaatigullu aamma talit atortooraanni tassa imatut angrebsfejl taamatut taaneqartarpoq, uanilu takuarput dommerip naliliinera taamaattoq. Taavalu maanna GSS saassussivoq. SAK-p assersuisuisa isikkamini attorunarmut maanna GSS saassussipput. Hanna Petersenip kusanaqisumik Amannalik tunivaa isertitsisillugu. Unamminerup naammassinissaanut minutsit arfineq-pingasuujunnaarput, GSS måli qulaaluat siuaqqavoq. Qanilleriarnissaanut SAK iluatsissinnaasatik tamaasa massakkut iluatsittariaqarpaat. SAK periarfissarsiorpoq. Titarnermiittut tunigaluarpaa assersuunneqarmalli 3 meter. Taava Petunia Abrahamsen. Isertitseriaraluarpoq. GSS-ip annaaqqippaa, maanna SAK saassussivoq. isertittamillu. Nummer 11, SAK-minngaanniit. Mille Jensen. Målit nikingassutaasut maanna tassa arfineq-pingasuupput, GSS arfineq-pingasunut siuarsimavoq, maannalu saassussineq tigummillugu. GSS periarfissarsiorpoq titarnermut. Nummer 15, GSS-iminngaanniit. Silla Olsen. Maanna siullermeerluni isertitsivoq. Forsvarit avalaqqalaarnerini ariutsisillugit overgangerluni. SAK periarfissarsiorpoq aammalu tunniutiinnarlugu. Taava GSS sukkasuumik saassussippoq. Amaannalik. Assersorneqarani isertittoq. GSS 31 isertitsivoq nummer 14. Amaannalik. Unamminerup sivisussusaa minutsit tallimat missiliuinnalerpaa maannalu GSS målinik qulinik siuarsimavoq. Petunia Rafaelsen silataaninngaanniit qaangeeriarluni torrattarluni isertitsivoq. SAK 22 isertitsivoq nummer 7. Petunia. GSS. GSS-imi maluginiarneqarsinnaavoq ukua maani isersimasut tassaasut nukarliunerumaat tassalu paarlatsissaqarnerup aamma tassani takutikkaa aamma arsartut nukarliugaluartut aamma nalimmattumik unammillersuarsinnaassuseqartut. Maannalu Pia Jensen periarfissarsiorluinnaraluarpoq, aamma sillaraarpoq. 3 meter. GSS periarfissarsiorpoq, dommerip talinikivippaa. Aammalu saassussiniarnertik iluatsinnagu. SAK maanna sukkasuumik saassussivoq. Silataaniit tunioraarput. SAK strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Arnannguaq Berthelsen piareerpoq. Aammalu isertittoq. Unamminerup naammassinissaanut minutsit pingasuinnanngorluinnalerput. Målillu nikingassutaasut arfineq Maanna SAK saassussivoq, periarfissarsiorpoq. GSS assersuisuuta iluatsinngilluinnaraluaraa, SAK suli saassussivoq. Arnannguaq Berthelsen periarfissarsiorpoq aammalu isertittoq. SAK 24 isertitsivoq nummer 2. Tassa unamminerup sivisussuussaa maanna minutsit marluk taamaallaat amigaataaginnalersut. GSS 32-qarluni siuaqqavoq. SAK 24-qarluni. Aammalu maanna Amagermalik Møller assersuussutsinneqquariarluni isertitsivoq. Amagermalik unamminerup naammassilernerani malunnarpoq suli nukissaqarluarluni sukataartoq arsarluaqaarlu. SAK periarfissarsioraluarpoq. Dommerili titarpoq. Nuup, Tunnaluk, Petunia, Petunia periarfissarsiorpoq. Aammalu assersorneqarluni GSS-iminngaanniit 3 meter. Angasiani. Målmandi assilluartajaarpoq. Maanna tassa unamminerup naammassinissaanut minutsi nuinnarpoq, tassalu sekundit 30 kisimik amigaataalerpoq. GSS saassussivoq. Isiginnaartut pissartaartorlutik nikuipput. Amagermalik. SAK assersuutisa saneqqullugit isertitseriarnera akornuserneqarmat maanna isertitseriartussanngorpoq. Aammalu isertitsinga. Sekundit 10 kisimik amigaataaginnarput. Maanna unammersuarneq ungaaniutiinneq naammassineqarpoq. Tassanilu Nuumminngaanneersut GSS nunatsinni inuusuttuaqqat assammik arsarlutik unammineranni pissartanngorput aammalu SAK maanna nummer 2-nngorput.